Okay, Leit. Jetzt sin mer uff de Weg noch Bastogne. Ein Rückzug. Der Rückzug aus Bastogne. Ready for battle. Freunde, hilft mir doch. Do gehen mer die Tiger do her. Gut. Luftunterstützung haben mer gar net. Here. Right away. Ready for action. Verdammt, Artillerie. Kommt, hey. Freunde, warte mal. Nicht um mich. Mir nicht doch. Geh doch nicht zu mir. Roger that. Komm, die Vereinten Kräften. Na gut. Und weggeplättet. Alter, wie schaut denn aus do? Panzer wie genug, ey. Ready to advance. Scharfschütze, scheiß uff den. Ah, den kann er. In position. Warte mal, wer liegt do? Alter, den Tiger mal weggehaut. Artillery position. Sir, yes, sir. Treibt der do? Legt der Minen? Truck ready. Acknowledged. Waiting for orders. So, pass uff. Mobile Artillerie. Uff die vier. Armor here. Saddled up. Awaiting your command. Panzertrupp Nummer 1. Bestehend aus Sherman. Was hat er gesagt? Da möcht er hinter. Oh Gott. Schau mal, wo es is. Ja, da müssen die. Bin ich da. Ab da, gell? Hab nix verloren. Launcher reporting. On my way. Armor here. Jetzt wenn ich da hinten rundum saus. Was sagt der dazu? Bei der kürzeste Weg, gell? Anstatt da durch. Da kann's ein bissel heikel werden, vermut ich mal. Aber wenn ich mich recht erinnern kann, dann mein ich, muss ich da hinten rein. Saddled up. Awaiting your command. Truck here. Bei der, die Bum da. Gotcha. Versorgen. Die Heavy Gun. Artillery position. Die pflanzen mer da vire. Artillery position. Zur Verteidigung. Falls einer auftaucht. Battery. Arms ready. Launcher reporting. Battery. Sir, yes, sir. Saddled up. Armor here. Meine Panzerlein. Was müssen wir da? Yes. We got you. Yes. Alter, sie droppen mal, jo. Yes, sir. Here. De tramme ma do, wa? Keine Luftunterstützung. Waiting your command. Where do you want us? Roger. Where do you want us? Yes? Weiter, der auf die 7. Ready. Der auf die 8. Affirmative. Un da ballert einer ganz munter. I can do that. Pass auf, Schirm, wie schaut aus? Absolutely. Roger. Wo siegt der? Denkt er da nix? Könnte der Feind von da unten kommen? Theoretisch schon, oder? Here. Roger. Haben sie einen Bunker? Okay. Okay. Artillery position. Aha. Der Hummel. Waiting for orders. We're in the mix. Gibt er auf den Latz. Gibt Punkte. Battery. Roger that. Roger. Ja gut, ausgehummelt. Yes, sir. Geh mit Nummer. Ich weiß nicht, vielleicht sollt ich Minen legen, hä? Damit er rumkommt. Sir. Yes? Affirmative. Ready for action. Right away. Yes, Commander. Orders? I can do that. So, die haben sich verabschiedet, gell? Acknowledged. Launcher reporting. Waiting for orders. Aha. Yes, sir. Die stehen wieder vor der Haustür. Jetzt liegt er vor der Haustür. Armor here. In position. Der Hetzer, haben wir gleich. Pass auf, der Hetzer hat sich verabschiedet. Your orders? Panzerminen, da her. On our way. Damit man da keiner rumfährt. Your orders? Und er da liegt da hinten. We got you. Your orders? Ready for action. Sir, yes, sir. Scheiße, Typ. Warte mal. Der Rotleffe. Ready for battle. Was ist denn? Affirmative. Brennen wir Nerven. Driver reporting. On our way. Ist er tot? Ready for battle. Affirmative. Yes. Oder so ist das wieder. Eine Mine. Sir. Wobei, Oliver Victor. On our way. Sir. Da vorne ist die Lage ein bissel heikel. Right away. Here. Truck here. Here. On our way. Victor. Die schießen schon. Okay, Mann. Mit dir da drüben. Braucht der was? So, wir werden jetzt in die Richtung schauen, tät ich sagen. Weil da haben wir gespeichert. Oder zwomal. Awaiting your command. Orders confirmed. Und vorwärts marsch. Waiting your command. Ready for battle. Affirmative. Truck ready. We got him. Sir. Sollte die Lage ruhig sein, oder? Tät ich sagen. Ready. Affirmative. Here. Weil meine Spione, weil da vorne. I can do that. Könnte ein bissel dauern, bis ich da hinten bin. Aha, da rumpelt's. Pass auf, einen Wolverine. Ready to advance. Den nehmen wir mit. We're on it. Awaiting your command. Yes? Affirmative. So, meine Rückendeckung steht da, gell? Wenn man das aus der Ferne erledigen kann. Saddle up. Roger. Affirmative. Aha. Ready for battle. We're on it. Ready to advance. Da steht schon der Erste. Saddled up. Roger that. Yes. Bleibt die da drüben? Right away. Wo haben wir da? Versorgung. Yes, Commander. Orders confirmed. Ja, na, das hat der Feind da. Gerade Mietwagen. Roger that. Ready to advance. Aha, so, das ist ein Feind. Waiting for orders. Yes, sir. Let 'em have it. Oh, sehr gut. Ready to advance. We're in the mix. Waiting for orders. Komm, Sperrfeuer. Wikinger. Righto. Let 'em have it. Roger that. Armor here. Ready to advance. Ready to advance. Affirmative. Armor here. Yes, sir. Oh, Vorsicht. Verteidigungslinie. Guardian from here. Armor here. We're on it. Yes, sir. Rückzug. Geht doch hinten los. Ready for action. Sir. Waiting for orders. Battery. Ready for action. At your call. Waiting for orders. Wie wird denn aus, Panther oder Tiger? Sir. Affirmative. Bei der Wolverine. Armor here. Der hat ein bissel angeschlagen. Yes, sir. One more hit, we're goners. Orders? Saddled up. Armor here. Ready for war. Right on. Help us. So, bringen wir die Raketen in Stellung. Roger that. Da muss ich mich reinhalten.